Nyob zoo na, hnub no ces kuv yuav coj nej mus saib ib yam dab tsi zoo zoo. Nrog kuv lawm mas kuv yuav coj nej mus saib tej yam uas nej tsis tau pom dua li os. Coj nej mus saib na. Tiam no, nej saib seb lawv ua dab tsi li no. Qhov no muaj tseeb os. Kuv twb hais koj tas ne. Koj xav koj mam hloov mas. Neb tsis muaj hauj lwm kiag. Hnub no ces nej tuaj saib peb tus phaj ej Hmoob Rooj Tshoob na, nws yuav poj niam lawm na. Ej Hmoob, koj rooj tshoob puas yog? Yuav poj niam lawm tab sis mas ua cas tus khi xov paj ho tsis yog koj lawm? Nyob zoo phaj ej mas. Ua cas hnub no koj khi xov paj thiab? Hnub no ces tib cov phaj ej xwb. Tib cov das las tuaj coj nej mus saib cov tom no seb lawv ua dab tsi tom no. Sib ntaus nrog xib fwb Yooj Yim na. Nws yog ib tug uas txawj sib ntaus tshaj plaws. Coj nej mus saib peb cov me das las hnub no. Hnub no na peb tuaj thaij nkauj nej saib uas peb tus phaj ej Hmoob txoj nkauj hnub no ces nqi peev tsis yog tsawg na, nqi peev hnyav tiag tiag. Nws tsis tias hnub no xwb os, nws hmo tseem thaij ib hnub nkaus, hnub no yog hnub thib ob na. Hnub no ces kuj yaum cov phooj ywg coob coob tus tuaj los mus koom na. Hmoob Nkauj, raws koj txoj kev mob siab kiag, peb cov tom no peb yeej paub paub sawv os, thaum peb los peb pom ib tug no mas sawv ib vog los koj. Cov hluas koj riam los muab yawg txiav caj dab. Los tub los nyab na, yog los tub li ntawd. Twb tsis laib yuav lus ne, twb tsis au lus ne. Koj twb tsis yuav, koj yuav lawm na, koj txhob tuaj tag tes nce rau xwb. Teeb caiv ua na. Hmoob tsis le khô yog Hmoob mob siab. Nyeem phoj mas laus rau tej tsev tsis le khau. Li txij, li txij nej npev xeem phab mas. Wb tos lees dab yuav. Ib ob. Los kiag. Rau ces. Txog kiag. Mas koj cev zog. Thaum koj los lub koob pom koj ces koj tsum nyas na, koj tsum nyas npej yam quaj na. Taus rau kav nrog Hmoob. Koj taus tas li koj pom Hmoob koj tsum Hmoob tas li. Taus tas li. Taus li, taus li na, taus li. Taus li. Ib ob peb. Ob tug me koob rau cov lab ua niam txiv tog pem. Ib ob peb. Hmoob quaj ntawm ko, quaj ntawm ko. Action. Los, cov hluas xyuas. Hmoob sib zog. Dua tiag sib zog. Ua poob kiag no. Lub xeem nej plaub leeg xwb. Ib ob peb action. Sib luag sib luag los yuav tas los sib yiam neeg tsum tawg. Ib ob peb los. Ntsia koj tus me na thiab. Ua zoo txhob ua suab ntawd. Quaj tiag, quaj tiag, ces taub hau co, sawv los taub hau co mas, taub hau co, co co quaj quaj, tsis yog sawv ua li ko, tsis yog sawv los quaj tiag. Quaj kom tag nrho tas plaws koj lub. Tus li ko ho. Tom thaib tus npaij. Peb cov ntsej muag kom tas. Tiav tas kuv los. Koj mas tseem nkag tij hauv no Hmoob.